Duhdawtmi nan zaten cibai le, tuiṭum ih kan ngai dingmi hi USA ram sungah kum 30 lenglo a um zotu green card kai laitu Vietnam nu cu an ramah an kuat tlungter riai aw. Ziang ruangah a si, green card a kaih ruangah maw ti kha thuhla cipciar zetin hinah ngaithlaknak kan nei ding ih ziang ruang bik kha a si ti kha. Cumi kha thuhla cipciar zet kan theih theinak dingah video tla cem tiang nan rak ngai dingah ka lo sawm hai si. Kan thupi kan feh hlan te ah kannih Chinmi, kannih Laimi hi Pathian thluasuah kan co ih hmun dangdang, ram dangdang ah Australia siseh, Canada, Switzerland, USA, hmun dangdang, ram dangdang kan thleng ih cumi ah kan va thlennak cozah hrangah hnoksak ding kan si lo hi a thupi zet a si. Zokhal in mi hnoksak le mi buai ringring hi zokhal in kan duh lo. Kanmah innsang lala ah, kanmah sungkua lala khal sehla, cumi cu zohman in kan duh lomi a si. Cuvekin crime lam kan tuah lo ding khal thupi zet, hi kan thlennak ah DUI tu le tu kan ngah lo ding khal kha thil thupi zet a si. Buainak tete kan neih lo ding, thuanthusia kan neih lo ding kha a thupi ngaingai a si. Asile kan thupi ah kan lut cih mai ding. Tulai kan USA ram hin TPS thu le immigration thu thawn pehpar in President Trump ih thu a suah tharmi hin mipi thinlung a ṭhawngter zet ih leitlun ram tampi in harsatnak an tong phah rero. Cumi lakah kan Kawlram khal a hlah ve ce lo. Kan theih cio vekin Pu Trump hi cu a thu khal a khauh zet ih ka ti ding a timi cu tuah rupro mei khi a si. Tu khalah TPS le immigration pawl a phit. Asylum an phih zo thu hi Immigration Department, USCIC ih an Director Joseph L. Lo cun a sim. Kan thupi ah kan vun lut vivo ding. US ram ih um Vietnam rammi Melissa Trang timi nunau pakhat in a tak rori a tonmi thu pawl zohtlangnak kan nei hnik pei. Maryland ahcun nikhua a dai ih boruak khal a thiangfai zet. Cutawkah kum ziangmawzat khua sa in rak tlangreng rero zotu kum 44 upa fa pali ih nu Melissa Trang cu immigration zungah thil ṭulmi tete va soi bawl dingin ICE zung cu a pan ta. ICE kan timi cu Immigration and Custom Enforcement ti a si ih, tu tafang USA ram sung ih mi kai rerotu pawl hi an si. ICE zung a va thlen hnu zunglam cun a fapa hnenah tlun an sian nawn lo lawng hman si loin a suahsemnak khua le ram a simi Vietnam sawn ah an kuat tlung kir daih cu mak a ti nasa. Ziangruangah himi ṭum ah Vietnam ah an kuat tlung kan thlir hnik vivo pei. Melissa hi kum 10 a ti laite ihsin American ram ah refugee dinhmun in a rak lut thawk. Cutin a hung ṭhang vivo, a rung upa vivo ih 2004 ahcun kum 18 a kim ta. Hnaṭuan thei dinhmun a si tikah a innsang tundinnak hrangah tiin hna a ṭuan thawk ve. Caan ziangmawzat sung hna a vun ṭuan vivo hnu, a le vivo, a hmuhnak a kau vivo thlang ih Virginia ih a hnaṭuannak company ihsin a thupten paisa ei ruk tivek a thiam ṭan thlang. An pu le pawl ih theih loin paisa a ruk ruangah palik pawl in an kai ih thawnginn ah an kuat. Cumi ṭum ahcun amah lawng si lo ih a pasal thawn lungrual tein an ṭuan tlang a si cu. Sualnak ahcun nupa khal hi lungrual zet ning an bang. Himi pawl hi a darling pai ruangah a tuahmi a si thu a sim. Melissa cun himi thu ruangah hin ka rak tleirawl aa tuk lai ruangah ka rak tuah ngah pangmi a si. Ka thilsual tuahmi ruangah thawngtla ka tuar zo vekin ka lakmi sumpai pawl khal ka rulsal thluh zo. Tu ahcun felfai tein ka nun ka hmang zo ih a dik le a hmaanmi sumdawnnak mawṭaw puaisa ka ṭuan phah rero lai a si. Second chance cu ka ngah thei ko lo maw, tiin a dil rero. Immigration zunglam cun Melissa hi 2004 lai ihsi khan Vietnam ah kuat kir dingin thuthluknak an rak tuah diam zomi a si. Asinain Vietnam lam cozah cun passport an rak suahsak duh lo ruangah America nih tang hrih meimeimi a si. Himi ruangah immigration zungah kumtin check in a tuah a ṭul ringringnak san a si. Tui dinhmun thawn kum 20 lai a rei zo ih thilmak danglam ciamco cu a si lem lo. Tuihlan president dang pawl rak ṭuan lai ah khan American ah immigration status cu voikhat hman felfai tein an rak check dah lem lo. Illegal, dan lo ih um American ram sungah hin million million lenglo an si zo. Kan theih cio vekin President Donald Trump cun immigration law cu a thleng danglam ih dan hngetkhoh zetin a vun fehpi ngaingai tikah cun tuikum a liamcia May thla 2025 ah immigration zungah check in a va tuah sal tikah cun Melissa cu thlahkir sal nawn loin cop le cilin detention center ah an hruai cih. A suahsal theinak dingah a pasal cun sihni a ruai ih a bei nasa nain cutin thla 5 rei hnu November 2025 ahcun a inn ah an thlahkir sal. Asinain November thla sung thotho ah ICE immigration officer pawl cun an rak kaikir sal. DHS, Department of Homeland Security cun Vietnam cozah hnenah Melissa hrangah passport tuahsak dingin ngennak an nei. Vietnam cozah lam cun passport cu tuahsak dingin an lungkim. Cumi ruangah passport an tuahsak ngah vetein an rak kaihkir salnak san a si. 2025 November ni 17 sun ahcun an retnak Washington State Seattle Detention Center ihsin Mipi phurtu vanzam si lo, ralkap pawl hrang liolio an hman ṭheumi vanzam sungah an kuat. A ke pawl an khih ṭhepṭhep hnu a suahsemnak Vietnam ram ahcun an phur tlung ta cu a si. Cuti Melissa cu Vietnam ram ih an khuapi bik Hanoi khuapi cu a thleng ta der mei. American cozah cun an ram sung ih ra kir leh sal ding cu an siang nawn lo nasa. Melissa in fanau rilra unau li a cawi ve ih, cumi lakah pakhat hi rualban lo a si nghe nghe. A duhdawt zetmi a pasal thaw hin American ah kuttin ceinak dawr an ong. Innsangnu bik an kuat tlung sal tikah a pasal cu a lu zing duh nasa ding. An fale enkawl thawn, an hna enkawl thawn. A pasal cun a nupi Melissa USA ram sungah ra kir sal theinak dingah theitawp a suah ding thu media pawl hnenah mitthli tla phah in a sim. Melissa khal cu thusuhnak an nei ih, interviewnak an nei ih, Melissa cun hitin a sim: "Hinah zianghman tuah ding ka nei lo. Nikhat hnu nikhat ka um a har, ka lung a leng duahdo. American ram ah kum 34 ka um zo tikah American hi ka khua le ram vek a si zo. Tuah Vietnam ah in kuat sal cu ziang ka tuah ding ti khal ka thei lo. Ka fale khal ruah an har tuk. A cang thei asile American ram ah ka kir sal duh," tiin a sim. Melissa ih sihni sawn cun ruk a ruknak Virginia pine governor pawl hnenah, "Himi Melissa ih case hi thai lo ṭheh ih clear a si theinak dingah zaangfah dilnak nei a tum thu khal a sim. Asinain hivek case pawl hi cu tuvek caan Donald Trump ih immigration law khoh zet ih a fehpi rero lai ah hin a hlawhtlin hi cu zum a har deuh ding ti khal in a sim. Green card kai pawl hrangah ziangvek sualnak hman kan tuah lo asile thlaphan ding ciamco a um lem lo in a lang. Umtuzia cu cozah a sualnak kan tuahmi pakhatkhat record a um pang asile cun a buaithlak zet ding, kan hrangah a ṭha lo zet ding, a poi zet ding. Sualnak kan ti tikah hin thawngtla thei cin dinhmun pawl cu a dan a va dang ke. Cozah ih huat zawng, cozah ih duh lo zawng kan tuah lo ding ih hi a poimawh zet ding. Kan theih cio vekin American ram ih hminthan venak pakhat cu FBI ti pawl, CIA ti pawl, tuah ICE ti pawl hi mi zingzoi an thiam tuk ih ṭhohhlanzi an cak tuk a si. Mitin in Social Security Number an nei ciar. Cumi cu computer sungah SS number an vun ngan lut ve ten, cupa ih thuanthu, address, a hnaṭuan le criminal record ti pawl a nei le nei lo a zaten check theih ṭheh a si. Curuangah US citizen ngah ta loin kanmah thawi a pehpar lomi ramsung buainak tete ti vekah kan tel ngah pang ih in kai pang asile ziang kan cang vivo ding timi cu tuah kan thei ngah zo, mitin kan hmu rero zo. Curuangah green card kaitu lawng si loin US citizen ngah zotu pawl khal criminal record kan neih lo ding hi a thupi zet a si. A bikin USA ramah tlawng ra kai ih green card siauhtu tete pawl kan ralrin thiam a poimawh zet ding. Hitihin tuah Melissa cu a suahnak ram Vietnam ah a um ih a pasal le a fale pawl cu USA ram Virginia ah an um. An hrangah thil tisak theimi, tuahsak theimi kan nei lo ih thlacam ti lo cu. Tuiṭum ahcun hi zat hi sisehla, in rak thlirsaktu nan zate parah kan lungawi. Nan hmuhdan le nan ngaihdan comment ah kan rak hlawm cionak kan lo sawm.